6. og 8. 9. 10. klasse har Kristofferskolen, og 8. 9. 10. har Vordingborgskolen. Hvad skal man sige? I en varm august månedsdag, hvor vi startede med at... okay, man kan ikke høre mig der bagved. Men jeg gør det kort. Okay. Uha. Der er ikke så meget at sige andet end nyd den her aften. Vi har arbejdet på det siden august måned, og har haft en fantastisk dejlig proces. Både op- og nedtur, ligesom det skal være. Vi starter med en lille appetitiv vækker, kan man sige, hvor vores to guitarister spiller en lille menuet for os. Koret, I må gerne sætte jer ned. Så vil jeg bede jer ikke at klappe, fordi der er seks satser, men meningen er meget, at vi skal opleve dem alle sammen i et. Og vi prøver at spille uden pause. Hvis der opstår nogen, så er det meningen, vi skal lave.
de starka i världen, men de svaga. Ej för krigare, men bönder, som har plöjt sin jordlott utan att klaga, spelar en djup på flöjt. Det är en grekisk sak. Vem spelar på en pipa, en låt av gryningsluft? För himmel ska begripa, höjd över allt förnuft. Vem äger lösenorden, flöjtvisans dolda text? Vem spelar på huvudet, för djup och växt? Vem är den gode herden, som för sin flock i vann? Som i gräs för seden och toner av kristall. Vem går på betesängar i sommardagens kvall och sover bland drängar på jordisk halv?